Deuteronomi bung 34. Mosi sihna. Huan Moab phaizang apan Jeriko zuana Nebo tang, Pisga tang vumah Mosi a hohtou a, Toupan Galili gam tengteng dan phain a ensak hi. Naphtali leh Ephraim gam tengteng, Manasseh leh Judea gam tengteng, a tumlam tuipi phain Sim gam leh a tum khopi Jeriko phaizang Zoar phain. Toupan a kiangah, Hiai gam ahi Abraham, Isak leh Jakob kianga na suante ka piak ding chiin, chia a kichiam, ka na chiam mun ahihleh ka hon musak peuhmah a, himahleh huaiah na pai kei ding, a chi hi. Mosi sihna leh vuina. Huchiin Toupa sikha Mosi, Toupa thu bangin Moab gamah a sita hi. Beth-peor zawna Moab gam phaizangah a vui a, himahleh tuni tanin kuamahin a han a thei kei uh. Mosi a sihin kum 120 a upa ahi. A mit a mial kei a, a tha leng a kiam tuan kei hi. Israel suanten Moab phaizangah ni 30 Mosi a kah ua, huchiin Mosi suna a kah nite uh a hong beita hi. Mosiin a tunga a khut a koih ziakin Nun tapa Joshua pilna khain a dim a, Israel suanten a thu a zui ua, Toupan Mosi thu a piak bangin a hih uhi. Mosi thilhihte. Huai nungin Israelte lakah Mosi banga Toupan kimaituaha a houpih zawlnei himhim a omta kei. Chiamtehna leh thillamdang tengteng Pharaoh leh a sikha tengteng kiangah Aigupta gam tengteng a ensaka, a khut hat tak leh lauhuai pipi a Israel mi teng mitmuha Mosiin a hih bang hih a om kei uhi.